Już nigdy nie wykosisz pokrzyw. Zostań do końca, a dowiesz się dlaczego. A, no właśnie. Pyta się mąż, co ja będę robić z tą pokrzywą? Tyle pokrzyw. Wczoraj narwałam, a dzisiaj jest 3 maj. Wieczorem nie chciałam nagrywać filmiku, bo już było późno, więc postanowiłam teraz nagrać. Mam rękawiczki i chciałam Wam opowiedzieć o tej pokrzywie. Alessandro, si vede tutto al tavolo e me? Sì. Torni indietro un pochino. Pytam się męża, czy dobrze widać mnie z tą pokrzywą, bo każdy myśli, że pokrzywa to tylko parzy, ale zapominają, że pokrzywa to jest największym źródłem witamin i minerałów i mikroelementów. Wyobraźcie sobie, nawet nie wiecie, że w starożytności na pokrzywę mówiono co? Zielone złoto. Tak jak jest napisane na mojej tablicy. Otóż chciałam Wam trochę o tej pokrzywie powiedzieć. Przygotowałam długi referat, ale to będzie takie spontaniczne. Po prostu Wam powiem. Zawiera bardzo dużo witamin i zawiera bardzo właśnie dużo tych minerałów, takich jak potas, krzem, magnez i jest jednym z najcenniejszych skarbnic żelaza. Właśnie osoby, które cierpią na anemię, powinny pić taki elizir z tego, albo wyciąg właśnie z tej pokrzywy. A najlepiej ją zbierać w okresie wiosennym, od maja do września, a najlepsze listki takie pokrzywy, Aleksandro, to są najlepsze w tym okresie. Nie bez powodu Włosi robią makarony z pokrzywą, nie tylko jako sos z pokrzywy, ale także dodają do samego makaronu pokrzywę. A jak ją robią, to pokażę Wam w następnym filmiku, ale tylko Wam powiem, że taką pokrzywę bierze się takie małe listki, kochani, i obrywa się takie listki, widzicie, mam rękawiczki, i wrzuca się na 30 sekund do gotującej wody, wyciąga się, na zimny lód się kładzie, wyciska, miksuje odpowiednio i dodaje się do makaronu. Ale co ja Wam chciałam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, że ta pokrzywa też obniża poziom cukru we krwi, dobrze wpływa na nasze naczynia krwionośne. Jeżeli jesteśmy chorzy, to pomaga nam pozbyć się choroby, tak jak jesteśmy przeziębieni, to wspomaga organizm i jest bardzo dobry. Taki elizir, właśnie co ja tu mam? Mam taką butelkę czerwonego wina, Nero d'Avola, Bello, i mam ocet jabłkowy. Nie bez powodu jest ocet jabłkowy. Chciałam Wam powiedzieć, że z tej pokrzywy można zrobić właśnie taki elizir. Alessandro detto bene, powiedział. Elizir. No, pytam się męża, czy ja mówię dobrze elizir. Dobrze. Więc co robimy? Kochani, taki elizir jest dobry, jak jesteśmy bardzo zestresowani albo mamy jakąś pracę napisać magisterską, czy mamy zdawać egzaminy. Zamiast pić sobie takie zwykłe winko czerwone do obiadu, bo się pije, my Włosi, znaczy ja prawie jak Włoszka, no bo jestem z mężem i jestem już 30 lat we Włoszech, teraz jestem w Polsce, to pijemy wino czerwone do obiadu. Ale do czego zmierzam? Do tego, że takie winko, jak będziemy sobie popijać, to warto zrobić sobie takie elizir. Takie winko wlewamy sobie do takiego naczynia. Bierzemy, ja już tutaj mam umyte moje pokrzywy. Wkładamy taką jedną, drugą pokrzywę do środka. Jeszcze sobie wezmę jakąś łyżeczkę, bo widzę, że nie mam. 2 takie pokrzywy wsadzimy sobie do środka. No może jeszcze jedną wsadzimy, bo takie małe są. Takie 3 pokrzywy, jak wsadzimy sobie do środka, do takiego super wina, ale wino ma być dobrej jakości czerwone wino, wytrawne. Pozostawiamy na pół godziny. I co się dzieje? Ta pokrzywa szybciutko w reakcji z alkoholem wydziela wszystkie swoje witaminki. No jest tak cudownie, no szybko. Nie musimy czekać dniami, jak mamy ochotę, tylko w międzyczasie, jak gotujemy obiad, robimy taki elizir
I po pół godziny wlewamy sobie do lampeczki i pijemy do obiadu. A teraz drugi taki elizir, powiem Wam, że możemy zrobić. Ja mam mało octu. Dzisiaj 3 maja nie będę biegać i szukać octu. Akurat tyle miałam octu w domu. To jest ocet jabłkowy. I kochani, taki ocet, no już chyba mnie nie uparzy, bo tam przedtem mnie nie uparzyło. Takiego octu wsadzamy, tylko inny ten, no nie? No ale weźmiemy tak, zrobimy. Tego octu wsadzimy tą naszą pokrzywkę. No powinno być cała butelka octu, to by się zakryło, ale to nic, dobra jest. Ja to wezmę, zamieszam. No i powiedzmy, mamy całą butelkę octu winnego. Mówię octu jabłkowego, ważny. Taki ocet jest bardzo ważny. I pozostawiamy, aż nam się to wszystko tak ładnie macerare, czyli inaczej rozłoży. I wszystkie witaminki z tej pokrzywy wyjdą do naszego octu. I taki ocet jabłkowy, kiedy możemy go używać? Możemy go używać do pokropienia naszych sałatek albo jeżeli na przykład chcemy go tak wypić, to szklaneczkę letniej wody na czczo z 1 łyżeczką takiego octu wlewamy i wypijamy rano. Ewentualnie przed snem też bierzemy szklankę letniej wody, wlewamy. Włosi to robią i żyją bardzo długo. Oni w ogóle no, takie rzeczy robią, że nam się wydaje, że to jest głupie, śmieszne. Tak jak ja rwałam wczoraj pokrzywy, no to moja mamuśka mówi, nie ośmiesza się tymi pokrzywami, ale pokrzywy to są bardzo zdrowe. Spotkałam jednego pana, który powiedział, że jak był więźniem w okresie II wojny światowej, to Niemcy dawali im do picia herbatę z pokrzyw i herbatkę z listków z brzozy, a oni wtedy sobie nie zdawali sprawy, że te pokrzywy to dodawały tym ludziom bardzo dużo żelaza, witamin i powodowały, że nawet jak nie mieli tyle jedzenia, to mogli zwalczyć te choroby i jakoś przetrwać ten obóz, w którym byli. No i ten pan właśnie, czasami go spotykam tutaj, jak jestem w Polsce, wychodzę z moim pieskiem i on też ma pieska i on mi to dzisiaj powiedział, no to taką informację, że szok. Mówi, chyba Hitler by się przekręcił w grobie, jakby wiedział, że jego naukowcy dawali, nie zbadali właściwości odżywczych tej pokrzywy. No ale rzeczywiście pokrzywa ma bardzo dużo tych właśnie minerałów i w następnym filmiku pokażę Wam, jak się robi pesto z pokrzywy i jak się robi makaron. Także ja myślę, że teraz jest maj, wyjeżdżamy poza miasto, jeździmy do naszych rodzin na wieś, odwiedzać, gdzieś tam w zakamarkach, gdzieś z dala od drogi rosną te pokrzywki małe, wziąć sobie takie rękawiczki i po prostu sobie narwać, ale jak rwiemy pokrzywy albo je ucinamy, albo sierpem tniemy, nie możemy tak wyrywać z korzonkami, nie? Pokrzywa musi sobie rosnąć, tylko ją ścinamy, bo ona później odrośnie. No i co myślę? Che ne pensi Alessandro? Che ne pensi Bello? Prawda? Pytam się męża, co ty na to? Bello, bello. Sì. Bene. I co? I co? I kto dzisiaj zawitał pierwszy raz na mój kanał, niech wie, że jest w kuchni włoskiej, gotuję po włosku i mam dużo takich szybkich przepisów, zdrowych przepisów. Chcę się z Wami podzielić tymi przepisami i zapraszam tutaj, kochani, tu na dole. Róbcie subskrypcję, na dzwoneczek, a będziecie powiadamiani o wszystkich moich nowych przepisach. Mam też playlistę, tam są wszystkie przepisy posegregowane. Jestem również, kochani, już na Facebooku. Mam fanpage, nazywa się ciao.kuchnia Ewki. I tam też możecie zobaczyć moje premiery, nowe rzeczy, które przed daniem na YouTube'a pokazuję. No i cóż powiem, ciao, miłego dnia! Aktualizacja filmu. Film, który obejrzałeś, powstał w 2019 roku. Pokrzywy narwałam w Polsce w ogródku na wsi u mojej mamy.
Wówczas jeszcze żyła moja mama. Moja mama odeszła w 2024 roku, no i też w 2024 roku, na koniec roku, pożegnałam się z moim pieskiem. Ale pozostały piękne wspomnienia. W tej chwili mieszkam w Rzymie i pozdrawiam Was serdecznie z Rzymu. Tak wyglądam obecnie. Te fotki robiłam i na wiosnę, i na jesień, więc są różne właśnie moje ubiory. Ja Wam dziękuję bardzo, że jesteście wiernymi moimi widzami. Kieruję te słowa do stałych widzów, a nowych widzów zapraszam do subskrybowania, bo na tym kanale nagrałam bardzo dużo przepisów z kuchni włoskiej, gdyż mam męża Włocha i gotuję codziennie makarony. Jesteśmy makaroniarzami. Właśnie. I cóż jeszcze? Tutaj widzicie ulicę prowadzącą do Koloseum. Tutaj jestem jeszcze z moją mamą, której już nie ma. Żegnam się z Wami, życzę miłego dnia, miłego wieczoru i widzimy się na następnym przepisie.